Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o'ch bobl y byd, a ddolwch yr arglwydd yn llawen, a ddolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefaid, ein bugail ein gwared o ryw. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o'ch bobl y byd, a ddolwch yr arglwydd yn llawen, a ddolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefaid, ein bugail ein gwared o ryw. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef. Mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, a mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, a mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendyddiwch enw frenin nef. Bendyddiwch enw frenin nef. Bendyddiwch enw frenin nef. Gweddwch yn uchel i'r Bore da bawb.
Diolch yn fawr. Bore da I bawb sy'n ymuno gyda ni adre hefyd. Croeso cynnes I chi. A gai jyst ddymuno Sul y fam, Sul y mamau hapus. A heddi yn Cyrsalen, da ni'n dathlu pob merch. So mae pob merch sydd yma wedi cael blodyn gobeithio ar y ffordd mewn. Diolch yn fawr iawn I Lowri a Hannah am drefnu hwnna. Felly da ni'n dathlu pob merch heddiw yn Cyrsalen achos, wel, da ni gyd yn fam neu chwaer neu yn ffrind I bawb mewn rhyw ffordd dydyn. So da ni yn dathlu pob merch. A ydych chi'n gwybod, tarddiad Sul y fam ymreiddiol, rhywbeth eglwysig yw lle oedd cyfle I bobl mynd nôl yw mam eglwys, so'r eglwys le gathon nhw I magu, ond hefyd dathlu yr eglwys le oedd yr eglwys maen nhw'n mynd I wedi, pa eglwys oedd wedi plannu yr eglwys nhw. So yn Cyrsalen, dyn ni'n gwybod Llanllyfni, eglwys Bydyddwyr Llanllyfni nath plannu Cyrsalen yn Caernarfon, felly big up Llanllyfni heddiw hefyd. Iawn, so o ran cyhoeddiadau, mae Cari Cyrsalen heno am 6, a wedyn pethau arferol yn yr wythnos, grwpiau cymuned, ser bach, clwbiau ieuenctid, cawl a chwmni, felly y pethau arferol yn digwydd. A dyn ni jyst eisiau tynnu sylw at pethau pasg, digwyddiadau sydd gyda ni dros y pasg. Mae yna daflen bach yn y cefn gyda'r holl digwyddiadau. Mae yna llwyth o bethau yn digwydd. Felly, mynwch copi o'r daflen bach yma I chi cael gweld y rhestr llawn o bethau. Mae yna lot o fanylion yna. So mae yna amrywiaeth mawr o noson gemau I diwrnod o weddi ac ymbryd a dathlu swper ar arglwydd gyda'n gilydd. Mae pob math o bethau. So, mynwch copi o hwnna. A'r un o'r pethau cyntaf yw ar Sul y Blodau, mae gyda ni profiad y Pasg yn Glanmorfa. Felly mae hwn yn digwyddiad i'r teulu cyfan a byddwn ni'n dathlu'r Pasg ac yn gwneud crefftau, gemau, falle helfa wyau hefyd. Felly bydd hwnna'n lot o hwyl dwi'n siŵr. So profiad y Pasg, mae hwnna ar ail o Ebrill am 2 o gloch yn Glanmorfa, so pethefnos I heddiw. Felly, cyn I ni addoli, na I jyst gweddio dros y gwasanaeth. O ddiw dad, I ni'n dod o dy flaen di bore yma. Dyn ni angen dy bresenoldeb di arglwydd. Dyn ni angen ti yn bywydau. Felly, dyn ni jyst yn agor yn colonnau I ti nawr, I dy addoli di o'r newydd. Jyst helpa ni I fod yn agored I ti, a beth gyda ti ddweud wrthon ni bore yma. A dyn ni eisiau dathlu mamau a'r holl ferched yma bore yma arglwydd sy'n rhan o teulu Cyrsalen a sy'n rhan o'n bywydau ni. Dyn ni'n diolch I ti amdanyn nhw, dyn ni'n diolch am popeth maen nhw wedi gwneud drosto ni. Arglwydd, dyn ni jyst yn gweddio dros pawb sy'n gweld y diwrnod ma'n anodd hefyd arglwydd I ti fod yn agos ati nhw I cysuro nhw. A diolch bod ti yn bopeth I ni arglwydd. Diolch bod ti yn dad mor dda I ni. Felly, dyn ni jyst yn cyflwyno'r gwasanaeth I gyd I ti bore yma a sy'n gofyn ti tir dysbryd glân I llenwi'r lle yma gyda dy bresenoldeb di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Mena. Gadewch I ni sefyll efo'n gilydd ac addoli. Ti'n dal a wenau y lleiad ar hael, y brenin yn gyrru ei feil. Ti'n gorchuddio'r mynyddoedd a'r cymoedd islaw, yn lle dy adenydd gryf. Tryso'r
am ddarllen adnodd yma. Da ni isio ni aros yn yr lle yna o'n y foddoliad. A wedyn da ni am ddarllen o efo'n gilydd hefyd. So efo'n calon tuag at Dduw. Ble bynnag mae ysbryd yr arglwydd, mae yn aryddi. Felly does dim angen gorchydd ar ein hwynebau ni. Da ni I gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ein newid I fod yn debycach iddo. Da ni'n troi fwy a mwy disglair o hyd a'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn I gyd. Ac efo'n gilydd. A ble bynnag mae ysbryd yr arglwydd, mae yn arroddi. Felly does dim angen gorchwydd ar ein hwynebau ni. Da ni gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ei newid I fod yn debycach iddo. Troi. Hwn allan o Psalm 107. Gadewch iddyn nhw ddiolch i'r arglwydd am ei gariad ffyddlon a'r pethau rhyfeddol mae wedi ei gwneud ar ran bobl. Mae wedi rhoi diod i'r sychedig a bwyd da I rhai oedd yn llwgu. Roedd rhai yn byw mewn tywyllwch dudew ac yn gaeth mewn cadwyni haearn. Am eu bod nhw wedi gwrthod gwrando ar Dduw a gwrthod gwneud beth roedd y goruchaf eisiau. Deliodd efo nhw drwy gwneud iddyn nhw ddioddau. Roedden nhw'n baglu a doedd neb i'w helpu. Yna, dyma nhw'n galw ar yr arglwydd yn ei trybini, a dyma fe'n ei hachub o'i trafferthion. Daeth â nhw allan o'r tywyllwch a thorri rhaffau oedd yn ei rhwymo. Gadewch iddyn nhw ddiolch i'r arglwydd am ei gariad ffyddlon a'r pethau rhyfeddol mae wedi gwneud ar ran bobl. Ac os da ni'n cerdded trwy amser anodd neu daion I Duw sy'n tynnu ni at ei hun. A dyna beth da ni'n dathlu bob dydd efo'n gilydd.
does ddim byd yn well nag wyt ti, na does ddim byd sy'n well nag wyt ti, a doedd ddim byd sy'n well nag wyt ti. Gweld y llwybr i, ti'n dal fy llaw ac arwain fi. Mae dair yn llusen ar fy ffordd, rwyt ti'n dan a chwmwl nos a dydd. I welais i erioed beth fel ti, dim Duw sy'n gallu gwneud rhywun fath o ti, yn profi unrhyw ddyffryn mynydd sychder y ffyrnon sy'n tywys fi. Fi welais i na'i neb rioed fel ti, dim Duw sy'n gallu gwneud rhywun fath o ti, yn profi unrhyw ddyffryn mynydd sychder y ffyrnon sy'n tywys fi. Eistedd lawr ac oll i'n rhaid, ti'r Duw sydd am gysuro fi. Mae'r dwylo sydd yn cynnal sef yn dal yn gynnes yn o fi. I welais ti na'n gyfer fel ti, dim Duw sy'n gallu gwneud rhywun fath o ti, yn profi unrhyw ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. I welais ti na'i neb rioed fel ti, dim Duw sy'n gallu gwneud rhywun fath o ti, yn profi unrhyw ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. I welais ti na'i neb rioed fel ti, dim Duw sy'n gallu gwneud rhywun fath o ti, yn profi unrhyw ddyffryn mynydd sychder ffynon sy'n tywys fi. Pan dwi'n cerdded drwy y ddyffryn tywyll ti'n tywys fi. Os ar lwybr unig pell o bobman ti'n tywys fi. Gyda ngobaith gwan a chalon boenus ti'n tywys fi. Goflwr y banag fydda fi, ti'n tywys fi. Ta'n cerdded drwy y dyffryn tywyll beth dywys fi. Os ti'n ta'n lwybr unig pell o bobman ti'n tywys fi. Gyda gobaith gwan a chalon boenus beth dywys fi. Mae Duw yn aml beth dywys fi. Pan ta'n cerdded drwy y dyffryn tywyll beth dywys fi. Os ti'n ta'n lwybr unig pell o bobman beth dywys fi. Gyda gobaith gwan a chalon boenus beth dywys fi. Mae Duw yn aml beth dywys fi. Mae Duw yn aml beth dywys fi. Mae Duw yn aml beth dywys fi. Ysgynaf at y llawr, bwyso wyneb mewn i'r tŷ. Ta'n codan halon uwch na mhen. Fel plyg ar gwenydd lawr, yn awel y cyneuon. Plyg a fi o blaen fy nghariad i. Ar gan fyddai, fi'n ddiolch
disgynna. Disgynaf at y llaw, bwyso'n mwyneb mewn i'r tŷ. Tan cod anghalon uwch na men. fel Plygad gwenydd lawr, yn awel y canheuaf. Plyga fi o flaen fy nghariad i. Gan y byddaf fi'n ddiolchgar ar fy ngluniau i. Yn breuddwydio ac yn caru ffeindio fi ar goll yn dynas. fel y llwch Feddaliais ti, mewn garllen plygais ti. Tyna fi at dy wyneb ti. nes Si wynt o obaith ti, blenwi dyfder pennau di. Nes i'n deimlo sy'n ffrwyth y gariad di. Gan y byddaf fi'n ddiolchgar ar fy ngluniau i. Yn breuddwydio ac yn canu ffeindio fi ar goll yn dynas. Dargan Dargan fyddaf fi'n ddiolchgar ar fy ngluniau i. Yn breuddwydio ac yn canu ffeindio fi ar goll yn dynas. A da ni am ganu'r gan yma nes yma fel gweddi. Dros ein hunain, dros y byd. So wrth ganu hwn, codwch i feddwl y bobl yn ein cymunedau, yn ein teulu. Ti'n rhoi bywyd, cariad wyt, yn goleuo'r tywel, Llwch gobaith ddaw, adferwyt, bob un galon y toredi. a mawr. Rwyt ti o. Gadewch i ni godi ein cymydau efo efo'r gan yma. Angen i fywyd. Ti'n rhoi Bywyd, cariad wyt, yn goleuo'r tywel, llwch gobaith ddaw, Ti'n gadra. adferwyt, bob un galon y toredi. A mawr. Rwyt ti o. Gadewch i ni godi ein trefi. Tyd arglwydd a dy fywyd. Ti'n rhoi bywyd. Cariad wyt, Tyd ar ôl ein. yn goleuo'r tywel, Tyd ar ôl obaith. gobaith ddaw, Angen o. adferwyt, bob un galon y toredi. A mawr wyt ti o. Cefn yn y byd sy'n angen dy gariad.
Arglwydd ti sydd gyda'r nerth. I ti mae'r gogoniant. I ti da ni'n tywallt allan ein henaid, ein calonau, ein bywydau. Amen. Wel, diolch fawr iawn i Robin a'r band am yr addoliad pwerus yna bore yma. Tristan sy'n dod fyny nesa. Jyst i siarad am be mae'r plant mynd i wneud bore yma. So, na ni. A wedyn, diolch Trist. Gan i dar ôl, os ti'n mynd i wneud gweddi. Iawn. So, na ni weddio dros y plant gyntaf, wedyn handio dros doi Tristan. So, o ddiw dad, da ni yn diolch bod ni gyd yma bore yma gyda ti. I ni'n diolch am rodd dysbryd glân sy'n rhyddhau ni y daddoli di. Ac i ni'n diolch o ddiw dad bod ti yn siarad efo ni bore yma. Ti siarad efo ni fyny yma a bydde ti'n siarad efo'r plant hefyd o ddiw dad. Felly bendithia, gweddill yr amser bore yma, bydd bynnag yw yn hoedran ni, bydd bynnag stafell, da ni'n mynd iddo fo. Yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Diolch Rhys, bore da. Reit, plant, pob sy'n dod law grisio o fi, da ni'n neud gwaith plant bore yma. So chi jyst dod i sefyll tu ôl i fi, please. Achos beth da ni'n neud bore yma, da ni'n sbiod ymlaen at y Pasg bore yma. A da ni yn... Dim yn neud presybs. Da ni'n neud syl y palmwydd law grisio bore yma. So, dwi eisiau help chi wan iawn. Beth da ni'n mynd i neud, Dafs? Be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i gerdded trwy fforma law grisiau, A beth sy'n ni'n rili licio i chi wneud, ydy just sefyll fyny a fatha gweiddi, Hosanna, Hosanna. So gen i just practice o'n, Hosanna, ar ôl 3, 1, 2, 3. Hosanna! Iawn. Allan o 10, gwan, iawn. Swn i roi ta 2 allan o 10. So just practice arall, iawn. Da ni barod ar ôl 3, 1, 2, 3. Hosanna! Da ni barod blant. Let's go, pawb. Well, how do you follow that? So, grêt. Mae ysbryd hyfryd yma bore yma. Dwi'n meddwl bod pawb... tybod, mae yna lot o bethau mynd mlaen yn y byd, mae yna lot o bethau mynd mlaen yn bywydau ni gyd, ond mae gennym ni gyd reswm i addoli Duw bore yma yn does. O le bynnag gyfeiriad da ni wedi dod, beth bynnag sy'n mynd mlaen yn bywydau. A diolch i Robin a Tristan am ddal ysbryd hynny bore yma. So, da ni wedi gorffen gyfres oedden ni'n neud yn mynd trwy llythyrau Ioan, a da ni wedi dechrau yn taith ni tuag at Jerusalem. Mae'r plant un cam o'n blaenau ni bore yma ar y daith i Jerusalem. Ond mae hefyd wrth gwrs yn Sul y Mamau, ac felly o'n i'n meddwl byddai hi'n braf bore yma i ni edrych ar rhan o'r Beibl lle mae Iesu yn ymdrin efo merched. Dwi ddim cweit wedi cyrraedd wythnos y Pasg eto, ond bore yma dwi eisiau ni fynd efo Iesu i dŷ Mair a Martha. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Luc pennod 10 adnodau 38 i 42. Wrth i Iesu deithio yn ei flaen i Jerusalem gyda'i ddisgyblion, daeth i bentref lle roedd gwraig o'r enw Martha yn byw. Dyma hi'n rhoi croeso iddo i'w chartref. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair, ac eisteddodd hi o flaen yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn roedd hyn i ddweud. Ond roedd yr holl baratoadau roedd angen ei gwneud yn cymryd sylw Martha i gyd. A daeth at Iesu a gofyn iddo, arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael i mi i wneud y gwaith i gyd? Dwed wrthi am ddod i helpu. Martha anwyl, medda'r arglwydd wrthi. Rwy ti'n poeni ac yn cynyrfu am y pethau yna i gyd. Ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw
a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni hi. So, darn stori hyfryd, dwi'n meddwl. Stori lle mae yna ddehongliad arwynebol i gael, sef bod yna un wraig yn brysur yng nghanol ei phethau, a bod un gwraig yn fodlon rhoi hwnna i lawr a dilyn Iesu. A basically, byddwch y Mair nid y Martha. Amen. Dyna un sort of dehongliad, syml, da ni wedi clywed falle o'r hanes yma. Ond mae yna fwy yn mynd mlaen yma. Mae yna bethau dyfnach yn mynd mlaen yma sy'n dweud rhywbeth dwfn iawn i ni ynglyn â'r gwahoddiad i ddilyn Iesu, ond hefyd y lle a'r anrhydedd mae Iesu yn rhoi i ferched yn ei deyrnasau. Yr anrhydedd, dyn nhw falle ddim yn cael mewn cylchoedd eraill. Ac ar Sul y Mame, mae e'n beth da dwi'n meddwl i ni atgoffa'n hunain o'r rhan bwysig yma o waith y deyrnas a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Nawr, da ni dal yn byw mewn cymdeithas be maen nhw'n galw yn batri archaidd. A dwi'n gwybod bod yna airon i'r ffaith mae dyn sydd yn pregethu yma yn deud hyn. Ond da ni yn byw mewn cymdeithas patriarchaidd. Weithiau mae e'n dod ata chi mewn ffordd cynnil, drwy bethau fel be maen nhw'n galw'n mansplaining. Da chi'n gwybod beth mae hwnna'n golygu? Lle mae dwi'n gweld lot o ferch yn rhoi rhyw knowing look i fi. Lle, da ni fel dynion jyst yn meddwl bod ni'n gwybod yn well ac yn trio esbonio rhywbeth a mae'r gwragedd fel, fi'n gwybod, a mae yna storis doniol am dynion yn trio esbonio rhyw broses feddygol i rhyw wraig heb ddeall bod y wraig yna yn benneth neurosurgery yn St Bartholomew's neu rhywbeth. A mae'n siŵr bod chi'n gallu meddwl am storis falle yn eich bywyd chi hefyd. Ac, ond wedyn mae yna bethau fwy, un peth doniol hefyd sydd dal i ddigwydd weithiau yn tŷ ni, yw mae yna lythyrau neu cardiau yn cyrraedd y tŷ i Mr a Mrs Rhys Llwyd. Hwna rhyw quirk bach yn y byd Cymraeg, Mr a Mrs Rhys Llwyd. Fel tasau Menadrian jyst yn Mrs Rhys Llwyd, ond dyna ni. Ond mae yna bethau fwy difrifol yn does. Hyd yn oed mewn cymdeithas heddiw, mae peth felly bod chi wedi clywed am bethau fel y gender pay gap, lle mae merched falle ddim yn cael yr un lefel o gyflog am wneud yr union rhan gwaith a dynion. A mae merched ddim yn cael yr un cyfleon i ddatblygu ac yn y blaen. A beth sy'n tu ôl hwnna, weithiau yn ddiarwybod, ond weithiau yn fwriadol ydy be maen nhw'n galw yn patriarchiaeth. Nawr, yn amser y Beibl, oedd hi hyd yn oed yn waith. Oedd cymdeithas yn amser y Testament Newydd yn cymdeithas hynod batriarchaidd, hyd yn oed fwy nag ydy hi heddiw. Ac oedd yna ffiniau pendant rhwng gofodau dynion a gofodau merched mewn cymdeithas ar y pryd. Ac oedd y spaces gwahanol yma hyd yn oed yn wir yn y cartre. So fysa'r dynion oedd yn cael mwynhau y gofodau cyhoeddus yn y cartre, lle byddai disgwyl i'r merched fod tucked away yn y stafelloedd preifat yn y tŷ. Dyna oedd yr arfer cymdeithasol ar y pryd. A'r unig ddau le oedd dynion a merched yn cael cymysgu efo'i gilydd oedd yn gyhoeddus allan ar y stryd neu yn yr ystafell briodasol. Ond fel arall, oedd dynion a merched yn cael eu cadw ar wahân oherwydd mi oedd statws gan ddynion, ond oedd dim statws gyda merched heblaw mae statws oedd yn dod o fod yn linked i ddyn. Felly, dyna'r math o gymdeithas oedd Iesu yn gweinidogaethu yn ei canol. A mae rhaid i ni ddeall pa mor isel oedd statws merched yn amser Testament Newydd mwyn gwerthfawrogi pa mor radical oedd y statws a'r lle oedd merched yn cael yn heyrnas Duw gan Iesu. So,
Martha a Mair. So mae Iesu mynd i'w cartre nhw, ac mae Mair yn mynd i ista wrth draed Iesu. Ond oedd Martha'n rhy brysur i wneud hynny. A fel o'n i'n dweud, y dehongled traddodiadol oedd bod ni fod cymryd hwnna'n hollol literal, ac oedd hi yn rhy brysur i fynd. Oedd stuff gyda hi wneud, a da ni gyd yn gwybod beth ydi o i gael stwff i wneud. Yn dydan, mae bywyd yn fywyd prysur. Ond oedd na fwy yn mynd mlaen yma mewn gwirionedd. Beth oedd yn digwydd fan hyn oedd fod gan Martha beth sa Cofis Jay yn galw cwilydd. Tyfod? Neu fod hi'n embarrassed o beth oedd hi chwaer yn gwneud. Beth oedd yn chwaer hi'n gwneud? Yn mynd i iste wrth draed y dyn yma yn y stafell gyhoeddus. Efo fi yn y gegin dyle hi fod. Felly oedd na ryw fath o embarrass cymdeithasol gyda Martha mewn mlaen fan hyn, bod ei chwaer hi mor cheeky a bod hi'n mynd i iste wrth draed Iesu. Ac yn yr un ffordd, oedd Martha ddim yn meddwl bod hawl gyda hi fynd i iste wrth draed Iesu. Oedd hi'n meddwl mai i lle hi, oedd allan o ffordd yn y gegin. A mae dim ond y dynion fysa'n cael mynd i iste wrth draed Iesu. Oedd Martha ddim so much yn flin gyda Mair am beidio helpu yn y gegin, oedd hi'n flin gyda Mair am dorri norms cymdeithasol y pryd. Oedd hi'n flin efo Mair am feiddio mynd i ofod y dyn fel petai ac iste wrth draed yr arglwydd Iesu. Nawr, dwi eisiau siarad bach ynglyn ag arwyddocad y ffreis yma sy'n cael ei ddefnyddio o eistedd wrth draed Iesu. Neu eistedd o flaen rhywun. Oherwydd, pan oedd athro'n dysgu, oedd e literally'n golygu iste wrth draed nhw. Ond mi oedd ganddo fe ystyr dyfnach da ni falle'n cochi yn amser y Beibl. Achos ystyr y ffreis eistedd wrth draed rhywun yn amser y Beibl oedd bod y person yn plygu i fod yn ddisgybl i'r athro yna. A dyddi yma, da ni'n meddwl yn y byd yma bod addysg yn werthfawr ynddo fe ei hun, a mae e, wrth gwrs. Ond yn amser y Beibl, mi oedd y weithred yma o fynd yn ddisgybl i athro, mi oedd yn rhywbeth llythrennol iawn. Oedd ymroi i fod yn ddisgybl i athro yn golygu i dilyn nhw, yn llythrennol i dilyn nhw, yn popeth oedden nhw'n gwneud, ceisio ei efelychu ffordd oedden nhw'n byw, mynd i lefydd le oedden nhw'n mynd. Oedd e mwy fel beth da ni'n meddwl heddiw am apprenticeship. Oedd e'n edrych mwy fel hwnna na perthynas disgybl ag athro mewn ffordd sterile transactional, tybod. Oedd e'n rhywbeth lot fwy organic. Felly, drwy ddweud fod Mair yn eistedd wrth draed Iesu, be oedd e'n golygu oedd bod hi wedi rhoi ei hun i fod yn ddisgybl i Iesu. A meddyliwch am y peth nawr, yn y cymdeithas hynod batriarchaidd yma oedd yn amser Testament Newydd, pa mor radical oedd hyn? Fod Iesu yn hapus i wragedd llawn gymaint y dynion ddod yn ddisgyblion iddo fe. Bod yn apprentice iddo fe. Digwydd bod ar Radio Cymru, dwi'n siŵr os oedd y bore ddoe neu bore di Gwener, oedd nhw'n wneud cyfweliad gyda rhyw hogan o Gaergybi oedd yn wneud apprenticeship mewn joinery. A hi oedd yr unig ferch ar y cwrs. Ac oedd hi'n dweud fod hi wrth i bodd yn wneud ac yn y blaen, ti'n gwybod. A mae'n ddiddorol dydy, hyd yn oed heddiw bod ni'n ystyried bod yna rhai fel spaces a rhai llwybrau ac yn y blaen. Ac yn yr amser yma, dim ond dynion fysa wedi cael bod yn ddisgybl i rabai. Ond fan hyn, dyma Mair yn cymryd ei lle o'r draed Iesu i ddod yn ddisgybl i Iesu. Wel, be oedd Iesu'n gwneud yn yr hanes yma? Oedd ail ddiffinio perthynas pobl
efo'i hun ac efo'i gilydd. Trwy i gariad y berthol e. Achos trwy hanes, mae dynoliaeth oherwydd pechod wedi rhannu a rhannu a rhannu. Mae cenhedloedd wedi rhyfela efo'i gilydd. Mae teuluoedd wedi ffrio efo'i gilydd. A byth ers y cwymp yn Eden, mae dynion wedi edrych i lawr ar ferched. Weithiau mewn ffordd hyll ac amlwg, ond os ddim hynny mewn ffordd uniongyrchol. Ac fel dwi'n deud, y gair modern da ni'n defnyddio i ddisgrifio'r ffenomen yma ydy patriarchiaeth, ond mae efo ni, fel Cristnogion, gair gwell i ddisgrifio y ffenomen yma, sef pechod. Dyna sy'n digwydd pan mae pobl yn camdrin pobl eraill. Boed hwnna yn un cenedl yn mynd i ryfel efo cenedl arall, neu pan da ni, dynion, yn trin merched yn israddol. Pechod sy'n tu ôl hwnna. Ac wrth i ni droi yn llygaid tuag at y Pasg, da ni'n cofio bod Iesu wedi dod i achau y byd yma o bechod. A mae hwnna'n digwydd yn gyntaf ar lefel personol. Mae Iesu'n delio efo'n pechod personol ni. Ond dwi'n credu hefyd fod Iesu wedi dod i herio a delio efo pechod ar lefel cymdeithas heddiw, ar societal level. Dyna pan bod e'n iawn i ni fel Cristnogion frwydro dros gyfiawnder. I ni frwydro yn erbyn y ffordd mae pechod yn distrywio, nid yn unig yn bywyd y personol ni'n aml, ond hefyd yn distrywio cymdeithas hefyd. Mae Testament Newydd yn dweutho ni fod Iesu wedi ail ddiffinio y berthynas rhwng Iddewon a Groeged. Ond mae hefyd wedi ail ddiffinio'r berthynas rhwng dynion a gwragedd. Oherwydd pechod, mae gan ddynion rhyw oruchafiaeth dros ferched. Ond oherwydd cymod Iesu ar y groes, da ni'n gallu deud eto bod ni yn un yng Nghrist. Ac felly, ddim yn unig fod hawl gan Martha eistedd wrth draed Iesu llawn gymaint ac oedd hawl gan Pedr a'r dynion. Ond mae yna hefyd galwad ar Martha i ddod i eistedd wrth draed Iesu. A weithiau mae pobl angen clywed hynna. Falle bod pobl yn gwybod fod ganddyn nhw hawl i ddod at Iesu, ond bod yna rhywbeth ynddo chi dal yn dal chi nôl, tybod. Meddwl bod chi'n anheilwng neu ddim yn meddwl bod hwnna'r lle i chi. Ond dwi eisiau deitha chi bore yma, does dim jyst hawl gyda chi ddod at Iesu. Mae yna alwad i chi ddod yn ddisgybl i Iesu. Pwy bynnag i chi, beth bynnag yw'ch cefndir, os ydych chi'n ddynion neu yn farched, mae yna ddim unig hawl, ond mae yna alwad i chi gymryd eich lle fel disgybl i Iesu bore yma. Nawr, dwi eisiau mynd nawr nôl at yr dealltwriaeth traddodiadol o'r hanes yma, sy'n sôn am bod Mair wedi rhoi space i ddod yn ddisgybl i Iesu, ond bod Martha jyst yn rhy brysur. Mae gyda hi gormod mlaen i ddilyn yr Iesu yma. A dwi'n meddwl, a bod yn deg, er bod fi wedi gwneud hwyl ar ben y dehongliad syml, mae yna wers bwysig yn fyna hefyd yn does. Da ni yn byw mewn byd prysur, yn dydan. Da ni yn byw mewn byd sy'n trio gwasgu pob munud allan ohono ni. Da ni'n byw mewn byd demanding iawn, yn dydan. Ac felly, os nad ydyn ni yn bod yn intentional amdano fe, da ni'n gallu byw yn bywyd prysur heb stopio i adael yn hunain iste wrth draed Iesu. Nawr, o'n i'n mewn, dwi wedi rhannu'r stori yma o'r blaen, ond o'n i mewn cynhadledd i weinidogion rhai blynyddoedd yn ôl. A dwi'n cofio un gweinidog yn rhannu stori gyda ni am y 2 eglwys gwahanol oedd e wedi bod yn weinidog arnyn nhw. Oedd
yr eglwys cyntaf fi oedd yn weinidog anyn nhw. Dwi'n siŵr bod yn impersonal fan hyn i gyddio pwy dwi'n siarad am. Ac yr eglwys cyntaf fi oedd yn weinidog yno, oedd yn mewn ardal diwydiannol iawn. Lle oedd yna weithfeydd stil mawr. So, dwi wedi narwo fel lawr i ddau dring y bryd barod. Ac oedd yn weinidog mewn ardal lle oedd... a oedd ei holl aelodau'r eglwys yn gweithio. Oedd yn rhyw fath o one industry town math o beth. Oedd pawb yn gweithio yn y gwaith dir. Ac oedd pawb yn gweithio'n galed iawn, pawb yn gweithio oriau hir iawn, dan amodau caled iawn ar gyflog digon syml nôl yn y 60au a'r 70au. Oedd nhw ddim yn cael llawer o wyliau, ac os oedden nhw'n mynd yn sâl, yna oedd y compensation oedden nhw'n cael yn ddim byd, ddim yn ddigon i fyw arno mewn gwirionedd. Ond yn ystod i holl flynyddoedd yn gweinyddigaethu yna, nath e ddim clywed dim un person yn dweud bod nhw yn stressed. Wedyn, dyma fe'n cael galwad i eglwys dosbarth canol Cymraeg mewn tref. Lle oedd pawb yna mewn swyddi proffesiynol. Mwy o bobl a PhDs nag oedd y graddau yn yr eglwys cyntaf. Ac oedd e'n dweud mae y prif faich bugeiliol trwy'r blynyddoedd yn yr eglwys yna oedd helpu Cristnogion oedd yn digymod efo pwysau gwaith a stres. Nawr, oedd y Cymraeg dosbarth canol yn fwy soft na'r steelworkers yn y dre arall yma? Wel, falle. Ond, oedd na mwy na hynny iddo fe hefyd yn doedd. A'r be oedd wedi newid, a dyma oedd dehongliad fe nawr, nid fi oedd hwn, sef bod na rhyw shifft wedi digwydd mewn cymdeithas rhwng y 60au a'r 70au ac yna yr 80au ymlaen. Ac, tyfa, na i ddim i henwi hi, ond fe ddath yna rhyw brifweinidog newydd mewn i'r rym. Nath ddod ar rhyw fodernaidd newydd, yn dod. Nath ddod ar rhyw drive newydd ar fod yn effeithiol. Bod, cael y mwyaf allan o bob ceiniog, cael y mwyaf allan o bob munud o'ch dydd, cael y mwyaf allan o'r gweithwyr, torri lawr ar hawliau gweithwyr, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Rhywsut, fod y byd, ond dyma oedd dehongliad y gweinidog yma, sef bod y byd wedi moderneiddio a newid yn fwy cyflym nag oedd dynoliaeth yn gallu dal fyny efo fo. Dyna oedd ei dehongliad e. A dwi'n gallu gweld beth o ganddo fe, tybod. Da ni yn cael yn gorfodi gan y byd modern i fyw mewn ffordd da ni ddim wedi cael yn creu i fyw. Da ni wedi cael yn creu i fyw bywyd gyda patrwm o orffwys. Da ni wedi cael yn creu i fyw bywyd le da ni ddim wastad efo carpet dan yn traed y twych yn pen. Ond eto da ni'n treulio, wel dwi yn treulio rhan fwyaf yn amser efo carpet dan traed, twych ym mhen. Ac felly dwi'n cut off o'r nefoedd uwch fy mhen. A dwi'n gwybod, dwi'n adnabod rhan fwyaf ohonoch chi'n dda iawn. Da chi'n byw bywyd y prysur yn dydach ffrindiau. Da ni'n byw bywyd mewn ffordd le mae'n anodd wneud off y tren yna. Ac felly does dim syndod yn bod ni yn mynd yn sal yn aml. Does dim syndod yn bod ni yn mynd yn stressed. Tybed, yda ni yn hytrach na bod yn eiddigeddus o Mair, bod ganddi hi amser i fynd i ystyr dros draed Iesu. Tybed ydyn ni angen dysgu gwersi gan Mair, a gwybod fod e'n i roed y tools i lawr. Tybed oes angen i ni fod yn fwy onest gyda'n hunain i ddechrau ynglyn â be ydy'n capacity ni. Tybed oes angen i fod yn fwy dewr wrth siarad efo'n cydweithwyr ni. A dweud, dwi angen amser i eistedd wrth draed Iesu. Wel, oce, so newch chi ddweud hynna wrth eich cydweithwyr, byddwch chi'n meddwl bod chi bach yn weird. So, phrase it in a different way. Chi'n deall beth dwi'n dweud yn dydach. Oedd Martha mor brysur yn ei pethau
Falle am rhesymau cymdeithasol, fel nes i ddweud ar y dechrau, ie. Ond falle jyst, mae rhaid i ni dropio rai beth yn does, mwyn i ni cael amser i diwnio mewn i Iesu. A dwi'n teimlo fod yr addoliad bore yma wedi bod yn amser sydd wedi helpu ni wneud hynny. Yna lot o bethau yn mynd mlaen yn y mywyd i'n bersonol hyn o bryd, lot o bethau dwi'n poeni amdano, ond nath yr addoliad yna, diolch Robin, helpu fi diwnio allan o hynna am fyned a troi at yn Duw yn y nefoedd. Fy'n y rai ohonych chi, dwi'n gwybod, mewn ychydig wythnosau, wythnos y Pasg, mae yna 2 weddi wedi cael, mae yna 2 taith weddi wedi cael ei trefnu, un yn mynd i'r mynyddoedd, a dwi'n gwybod bod hwnna yn rhywbeth sy'n helpu pobl gysylltu efo Duw, a dwi'n gwybod mae rhai pobl jyst yn mynd fynd rownd dre, cael amser da fo ffrindiau, cael paned o de, a dwi'n gwybod bod hwnna sy'n helpu rhai pobl i gysylltu efo Duw. Ond be bynnag sydd yn helpu chi gysylltu efo Duw, ffeindiwch y ddisgyblaeth ysbrydol dros yr wythnosau'r misoedd nesaf i wneud hynny. Dysgwch fod e'n i adael rhai pethau i lawr. Achos, fel mae Iesu yn dweud, dim ond un peth, adnod 42, dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni hi. Dwi angen cael natgoffa hyn y bore yma. Dwi'n gwybod sydd ydych chi hefyd. Ac felly, dyma ni yng nghanol tymor y grawys wedi dechrau yn taith tuag at Jerusalem yn cael natgoffa eto fod Iesu yn galw ni. Fod Iesu yn galw ni ddilyn e, ond mae Iesu hefyd wedi dod â iachad mewn i'n bywydau ni a mewn i gymdeithas. Mae Iesu wedi'n caru ni a mae Iesu eisoes wedi ennill i fuddugoliaeth. Ond da ni'n aml yn dydan yn teimlo fel alltudion, fel exiles. Dwi'n siŵr bod hiraeth ganddo ni fod yn llai prysur. Mae hiraeth ganddo ni i ffeindio fwy amser i fynd i ddringo'r mynydd i siarad efo Duw. Ond mae'n hawdd dweud hynna, dydy. Da ni'n byw yn y byd yma nawr, dydyn. A do, mae rhaid i bawb fynd i'r gwaith bore fori a mae yna galwadau teuluol o bob math o bobl. Felly, be am ni o leiaf gweddio y bydd Duw yn dangos i ni sut mae byw fel pobl y deyrnas sydd i ddod yng nghanol y deyrnas yma sy'n aml yn ruthless gyda'n hamser ni. Be am i ni fel y salmydd ffeindio ffordd o ganu cyneuon seion yn y byd estron yma da ni'n byw yn ddo nawr. So, dwi'n jyst mynd i wahodd y band fyny nawr. Dwi ddim di planio hwn mlaen llaw, ond jyst falle i ddechrau chwarae rhywbeth yn dawel yn y cefndir, a wedyn na i'n harwain ni mewn gweddi. A dwi'n deall fod y neges yma wedi bod dros bobman, bore yma chydig bach, ond dwi'n gobeithio fydd rhan o'r neges wedi cyffwrdd efo pawb bore yma. Ond y peth bwysica yw, felly bod yna rhai pobl yma bore yma fel Martha. Da chi jyst i bod mor brysur yn ddiweddar, nes bod chi ddim jyst heb cael amser i istedd draed Iesu, ond falle, bod chi'n jealous pan da chi wedi gweld pobl eraill wedi ffeindio'r amser, a bod angen iachad yna yn y galon i ddechrau. Falle bod rhai pobl yma bore yma heb gael amser i istedd draed Iesu, achos bod chi ddim yn teimlo bod hawl gyda chi, bod yna jyst rhywun neu rhywbeth wedi dweud rhywbeth, bod yna rhywbeth yn eich bywyd chi falle chi'n meddwl na, dwi ddim digon da, dwi ddim digon glân neu rhywbeth. Wel, dwi eisiau chi wybod bore yma, holl bwynt dod at Iesu yw bod o'n derbyn ni jyst fel i ni. Os oes yna rhywbeth anodd mynd mlaen yn bywyd ni nawr, peidiwch gael hwnna i stopio chi ddod at Iesu, achos dod at Iesu sy'n mynd i helpu chi delio efo'r peth anodd yna beth bynnag yw. Gewn ni godi ar yn traed yna i'n arwain ni mewn gweddi.
O Dduw Dad, dwi jyst eisiau diolch i ti bore yma am yr anrhydedd wyt ti yn rhoi i ferched yn dy deyrnas. Maddau ni fel unigolion, fel eglwys a fel cymdeithas am beidio anrhydeddu gwragedd fel y gwnes ti. Ac i ni'n diolch fod lle i bawb, o ba bynnag gefndir, o ba bynnag genedl, bechgyn neu ferched, fod na nid yn unig lle, ond mae yna alwad i fod yn disgyblion y dy deyrnas di. O Dduw Dad, i ni'n cyflwyno pawb yma prysurdeb ac yng ngofidau bywyd. So na rhywun yma bore yma, o Dduw Dad, yn ffeindio hi'n anodd troi ag iste lawr wrth dy draed di. Boed hynny oherwydd prysurdeb neu rhyw sens bod dim hawl. Yna o Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti newid sefyllfa. I ti naddu lle yn ei bywyd nhw mwyn i ti gael sibrwd geirio heddwch mewn i'w bywyd. Os yna rhywun yma yn stryglo gyda rhyw sens bod dim hawl gyda nhw ddod ata ti, wel o Dduw Dad, gad iddyn nhw wybod fod ti yn Dduw a breichiau agored bore yma. Ti'n derbyn i yng nghanol yn llawn o'n gyfidiau. Ti'n derbyn i o Dduw Dad yn llawn o'n pechodau. Oherwydd ti yn iachau ni o bechodau ddoe, heddiw ac yfori. Felly o Dduw Dad ar ddechrau daith yma tuag at y Pasg, i ni'n diolch fod ti wedi dod i iachau byd toredig. I ni'n diolch fod ti'n iachau yn calonnau toredig ni. Wyt ti'n dymuno dod â iachad i'n teuluoedd ni. Ac wyt ti hefyd yn dymuno iachau yr elfen toredig yn cymdeithas ni, pan mae pobl yn camdrin i gilydd. O Dduw Dad, dera iachad ar y lefel yna. Felly o Dduw Dad, i ni'n troi yn hunain ato ti bore yma, yn ail gyflwyno'n hunain i ti, gan ofyn y cewn ni brofi yr hawl a'r alwad i fod yn ddisgyblion i ti fel Mair. Yn enw Iesu, amen. Dad ni alla fe ar sut y medrais i fodoli am gyhyd hen wybod am dy gariad rhywys i ond nawr dy blentyn anrwydd derbyniais ysbryd yma bwysiau neud i byth yn adael i gastrig o'r rwyd o fewn fy nghalon beth. Gadewch i ni adrodd y fendith efo'n gilydd rwan. Gras sy'n harglwydd. Chariad Duw.